Videolarda en çok kullanılan geçiş efektlerini, yazı animasyonlarını ve ses efektlerini gösteriyorum. Bunları CapCut'ta anlatacağım ama tüm edit programlarında ücretsiz bir şekilde benzer isimlerle var. Video çekmeyle ilgileniyorsan bu videoyu kaydetmeden geçme. Aralarda listeleri veriyorum. Ekran görüntüsü alabilir ve bu efektleri favori listene ekleyebilirsin. Böylelikle kullanması çok daha kolay olur. İlk olarak en önemli şeyle başlayalım. Geçiş efektleri. Çünkü videonun akışını tamamen bunlar belirliyor. Bu videonun geçiş efekti eklenmemiş hali. Şimdi en sık kullanılan geçişlerden mix'i ekleyelim. Sürüklüyorum ve tam geçişin olduğu kısmı bırakıyorum. İstersem süresini kenarlardan çekerek uzatabiliyorum. Ve şimdi sonraki haline bakalım. İkinci olarak slide efektleriyle devam edelim. Slide efekti Shorts videolarının vazgeçilmez efektidir. Ve şimdi bir de slide efekti eklenmiş haline bakalım. Şimdi biraz daha pro geçişlere geçiyoruz. Üçüncü olarak pull-out geçişiyle devam edelim. Pull-out genelde sahneyi genişletmek istendiğinde kullanılır. Özellikle girişlerde ya da bir konudan çıkarken çok iyi durur. Ben bu iki sahne arasına pull-out geçişi ekleyeceğim. Öncelikle geçişsiz halini izleyelim videonun. Ve pull-out geçişi eklenmiş haline bakalım bir de. Dördüncü olarak pull-in ile devam edelim. Pull-in ise tam tersi, izleyiciyi sahnenin içine çekmek istendiğinde kullanılır. Bu geçişsiz hali videonun. Evet, bu da pull-in geçişi eklenmiş hali. Ve son olarak en çok kullanılan geçiş efektlerinden biri olan Glare 2 ile devam edelim. Glare 2 daha çok dikkat çekmek için kullanılır. Bu geçiş özellikle çok kullanılıyor, bunu kaydetmeyi unutma. Öncelikle geçişsiz halini izleyelim. Burada sert bir geçiş var. Şimdi Glare 2 efektini ekliyorum ve efektli halini izleyelim. Ve şimdi text animasyonlarıyla devam edelim. Yazı animasyonları videonun kalitesini direkt yükseltir. Doğru kullanıldığında videoyu bambaşka bir seviyeye taşır. İlk olarak typewriter animasyonuyla başlayalım. Öncelikle buradan bir text ekliyorum. Daha sonra bu yazının fontunu değiştiriyorum. Ve bir background rengi veriyorum. Şimdi bu yazıya typewriter animasyonu ekleyeceğim. Süresini biraz uzatıyorum daha çok anlaşılması için ve baştan izliyoruz. İkinci olarak bouncing efektiyle devam edelim. Yine tekstimizi ekliyoruz ve favorilere ekliyorum. Background'ı tamamen kaldırınca daha güzel göründü hatta. Üçüncü olarak waving efektiyle devam edelim. Buraya bir dalgalı deniz videosu ekliyorum. Dördüncü olarak blue light efektine bakıyoruz. Ve son olarak fade in animasyonu ile devam edelim. Burada animasyonları genelde in kısmına verdim fakat out'ta da verebiliriz. Girişte fade in, çıkışta fade out şeklinde yapabiliriz. Son olarak ses efektleriyle devam edelim. Öncelikle bir whoosh efekti ekleyelim. Sol pencerede audio kısmından, sound efektlerinden arama kısmına whoosh yazıyorum. İkinci olarak yazı animasyonlarında en çok kullanılan typing efektiyle devam edelim. Süresini videomuza göre kısaltıyoruz. Üçüncü olarak mouse click efektine bakalım. Özellikle konu değişimlerinde çok sık kullanılan page turn efektine bakalım. Ben burada modelin makyajlı ve makyajsız hali için kullandım. Before after gibi. Ve son olarak da özellikle pop-up yazılarda kullanılan pop efektine bakalım. Tam yazının geldiği kısma pop efekti ekleyebiliriz. Son olarak bonus bir bölümle geliyorum. Viral ve eğlenceli efektler ve hepsini ses efektleriyle kombinledim.
Instagram, YouTube veya TikTok için video çekiyorsanız bu efektleri mutlaka kaydedin. Sadece CapCut'ta değil, neredeyse tüm edit programlarında bu efektleri ücretsiz bir şekilde bulabilirsiniz. Çok yakında sizi sıfırdan başlayıp profesyonel bir seviyeye getirecek CapCut eğitimi paylaşacağım. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.